A continuación os presento la generación de humo con fumígeno para el rompehielos Ale. Los materiales necesarios para esta función especial son 6 voltios en corriente continua, la propia chimenea, la máquina que realmente realiza la función, el líquido que se quema. Bien, la máquina está compuesta por un ventilador en posición de extracción y 2 quemadores de la casa Grounder. Todo se conecta con el barco con un conector de B9 macho y hembra. Procedemos a su colocación en el barco. A continuación, el paso siguiente es insertar 1 mililitro de producto en cada quemador. La colocación de la caperuza es corredera y de presión. A continuación se le conectan los 12 voltios y empezará a generar humo. Bien, ahí ya podéis ver cómo genera humo que es extraído del interior a través del ventilador. La autonomía es aproximadamente de 10 minutos. Cuando esté colocado el variador, se puede incorporar la velocidad de generación de humo en paralelo con el motor conectado al propio variador del movimiento del barco, con lo que el humo saldrá más o menos dependiendo de la velocidad a la que vaya el barco. Ahora mismo la velocidad es la máxima, sería la máxima.